Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to channel kabar terbaru, teman-teman. Kali ini saya ada di rumah temannya, dan di depan saya ada Simpus lagi tidur nih ya. Model musim hujan, Simpus tidak kemana-mana, tidur ya. Kita lihat ekspresinya Simpus. Inilah Simpus sama teman-temannya di sini. Wow, Simpus diam-diam. Gaya banget. Simpus kelihatannya begitu nyenyak tidur di atas jok. Enaknya. Bangun. Teman-teman, inilah Simpus lagi nyantai, hujan-hujan, suasana hujan ya. Ini lagi gerimis.